Club Junta, building better Africa. Amalawi tiyeni tizikhulupirira kuima pa chilungamo nthawi zonse. Zinthu zimene Mulungu amakonda ndikuti ife tiphunzire kuima pa chilungamo, komanso tiphunzire kukhululukirana wina ndi mnzake, ngati mmene anachitira mwana olowerera atabwerera kwa makolo ake, sanamuumire mtima kuti udakasakaza chuma zako zimenezo, adamukhululukira namulandiranso nakhalanso mwana pa khomo. Kwa nthawi yoyamba ndikufuna ndithokoze anthu awiri amene tingowapasa mina maliwadi chifukwa cha zabwino zimene aonesa komanso mwina zimene ayankhula. Wina aliyense angaipe bwanji amakhalanso ndipo komera pake. Atatha kuyipa amalingalira kuti kodi bwanji ndiziyeretse ndizikomesere kuti anthunso andikonde, ndipo zikatero anthu amathanso kumukonda. Ngakhale president amene atha kukhala woyipa, anthu nkudzudzula nkuyankhula nkuzikonzekeretsa yekha nkuchita bwino, anthu nkuyambanso kumukonda. Lero Amalawi muli ndine mweuja Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah. Rise and Shining Group ikupatsirani mvemvemve wa zoona zokhazokha, osati zaboza, osati zonyoza, osati zokhumudwisa, koma zimene inu mukazimvesera zikutengerani pa umunthu wanu ndikuyikani pa standard imene inuyo mukuyeneranso kuziyika nokha, chifukwa mawu a Mulungu amanena kuti palibe wolungama pa dziko lapansi, nena ngakhale ndi mmodzi yemwe palibe, koma kuweruza kuli kwa Yehova osati kwa ife anthu olengedwa ndi Yehova. Wina aliyense pa dziko lapansi ndoperewera, anaperewera ngakhale mu ufumu wakumwamba, koma ngati wina wazizindikira yekha kuti ndinalakwitsa nkubwereranso, ife ndife yani kuti tikaumitse mtima wathu koposaposa kuyamika kumwamba, chifukwa malemba amanena kuti nkhosa itasochera pa nkhosa 100, osaka oweta nkhosa anayasiya nkhosa 99 nkuyamba kusakasaka ina yosochera, ndipo atayipeza anayisenza mapewa ake mwachikondi monyadira kuti nkhosa zanga zonse zakwanira. Lero ndithokoze koyamba Ben Longwe amene wayankhula audio yake yabwino kwambiri yowunikira kuwaunikira Amalawi. Ndinene chonchi ku mtundu wa Amalawi kuti munthu amene akufotokoza za ku dziko limene iye ali ndi wina amene akungoyankhula ku dziko kosanafikeko, zimakhala zinthu ziwiri zosiyana. Ben Longwe watiwunikira mvemvemve chifukwa iyeyo ali komweko kubomako, wasuzumirako, wakhalako, wagwirako ntchito, kaya ndi miyezi kaya ndi chaka, koma wafikako, wapondako, walawako, wadyako, waonako zowawa zonunkha. Lero wafunthuka kufuna kuuza mtundu wa Amalawi kuti akuluakulu, hare is not speedy slow but sure. Watipezanso konkuja kubanga moyo, ife tili chete tikungolalikira za uthenga wa ku dziko kumene anthu ankati akupita ku Kenaniko ngakhale sakufikako. Watijoyinanso nkumanena zimene ife timaziyankhula zija. Ndiye kuti Amalawi ifeyo muzitikhulupirira, timayankhula ku kanthuko tisadafikeko, koma timaziona zamkatimo. Ndiye uyu Ben Longwe wabwera kutithandizira ife amene sitidaloweko, kunena kuti abale anga mumanena zija ndizoona, ine ndikuchokera konko ndaziona ndi maso angawa, sikuli bwino uku,
tonani chakuti, tonani chakuti, tonani chakuti. Wafanthamulatu munthu kuti muzaka 4 zokha koma abale fetereza kukwera kuposa zaka 57. Ndiye wina nkomati mundiyeseso 5 years yamako yambu yako yakuti ukufuna kuti ankhulisa ife molakwika koma sitikulakwitsa chifukwa tatopa nawe. Unayankhula ngati mfumu yokonda dziko, munayankhula ngati mtsogoleri wokonda Malawi, kunena kuti ndikalephera kukutumikirani mu zaka ziwiri zokha ndisapanga resign. Kodi resign yo mumafuna Malawi achite kukuwuzani kuti pangani resign kapena nokha mukadaona kuti apa sindachite bwino? Ndimaganiza kuti mmene mumayankhula muja munali ndi nzeru za uzimu koma munali ndi nzeru za usatana zofuna kupeperesa Malawi kuti ndikangolowa apa onditulusayo ndepa zavuta. Muzachita kumanga tu magologolo nkhosi nkukandiponyera mu nyanja. Koma tikadakondatu a president kuyankhula kumene anthu ambiri ayankhula, kudzindikira kumene mwazindikira nokha, mukadapanga resign kuti mwina zikukomereni. Koma tikachita kududuluza pa mpandopo pamene mwayipitsirapo kukududuluzani chifukwa tu olo mutafunisisa kuti muchite matriki a mtundu anji, pamenepopo tikuchotsaniponi chifukwa anthu anu komweko kumene muli inuko ayamba kutipasatu malipoti azonyasa zimene mukupanga kuboma kwanuko. Wina wa iwo ndiye nduyu Sir Charles Ben Longwe wabwera poyera tukufanthamula zonyasa zimene mukupanga kubomako, kubatu katangale kawawa, kubatu kopanda nako manyazi ndi chisoni, kukweza katundu tumopanda nako chisoni mosawerengera Malawi. Malawi yo ndiye salary yake imene akulandirayo civil servant less than 200,000 ndiye mukagulise fertilizer 133,000 akazitenga kuti ndalama zino zote akalipire nyumba akadyesere banja lake. Inu a president kumaima pambalambanda kumauza Malawi osauka amphawi olima kumuzi kuti mugulise chimanga matumba awiri kuti mukwanise kugula mtengo wa fertilizer. Chisacho anthu awe amene mukwauza zimenezo amadya mango pakati pa nkumagona kusiza kuti thumba ngakhale mbale ya chimanga alibe, amadya chitedze inu nkumaziwa kusiza kuti ngakhale kapu ya chimangayo alibe. Ndiye mukukamuuza munthu kuti akagulise matumba awiri akatenga kuti kukasiya kumuzi kwanu munakanenako kuti chimanga chimuzika auza amphawi azisatenga kuna zikagulisa ndekena kwakagule fertilizer. Kuyankhula kotumbwa, kuyankhula kopanda utsogoleri, kuyankhula kosaganiza ndiye nkumayankhaso mu parliament anthu nkumakujambulani, anthu nkumakutepani, zinthu zi anthu nkumazifalisa. Ndiye ndi zitu zakubwererani. Anthu amene munauza kuti akagulise chimanga wanena kuti chimanga iwo alibe. Ngakhale diso limodzi nyumba mwawo mene amagona mu chimanga mulibe kuti angakagulise ndi kukagula fertilizer thumba 133,000. Ndi Amalawi mwauza chani apule chimanga chimene mukugawa chimalo muti azigawa adodima mukugawa nokha na musenza ndi mphwanuyi kasongo wakuchilimbayi. Kodi chimeji anthu angakagulise kuti akagule fertilizer kapena adya? Koma ndiye muganize bwino. Ndimafuna ningothokoza Ben Longwe chifukwa chofanthamula bwino VN yako koma bola osakhale kazitape chifukwa anzako ena atu sakukhulupirira, anzako ena atu akuda atu kukuda kwa for good. Koma ine ndangonena kunena kuti oyipa sakhala oyipisitsa, oyipisisa sakhala oyipa. Tiyeni munthu tingomumvesa ndi munthu uyu naye samafuna kudya, naye samafuna mtendere, naye samafuna kuvala. Koma lero wazindikira chifukwa iye ndi munthu. Guys, umunthu tu ndi chinthu chopsa kwambiri. Umunthu, humanity is very important. Even God needs me, needs you, needs us to be in humanity life. That's what God needs.
Ndithokoze kwambiri Charles Ben Longwe kuti usasinthe, pitiriza kwaunikira Malawi chifukwa waziona wekha zili kumeneko, koma ngati uli ukazitape zikubwera wekha chifukwa ife sutitha, ife utitha pokhapokha utabwera kutiuza chilungamo ndi kuti joina kukhala activism yeniyeni imene anthu amayifuna, kuyimbira Malawi, Amalawi osauka opsinjika, pamenepo pamene anthu angambenso kukukonda kachiwiri. Ndibwere kwa Honorable Vitumbiko Mumba. Ineyo, I appreciate for what you have done yesterday. Thank you very much. Keep it up. Usianise kugwira ntchito zachipani ndi boma. Chifukwa tikati boma mumayimira Malawi ovutika, inu munapeza bwino kale. Nde muzikhalanso ni mtima omati awoso akanakhala ngatine, koma osamakhala ni mtima opondereza, odzikonda, odyera masuku pamutu, si mtima wabwino. That's not a good leadership. Honorable Vitumbiko Mumba, no matter ndiwe wa MCP, koma ntchito zako zimene zikukupangisa kuti tikuyamikire, ife sitimayamikira mbutuma. Tibe nazo ntchito, ndamazo ndi zanu, mumadya nokha, koma zobwino zokha zimene mungaonese ku mtundu wa Malawi mukutithandizira. Chifukwa mawu amanena kuti olimbana nafe amenewo athandizana nafe. Chifukwa inuyo mukulimbana ndi kuthesa mnyozo umene makampani ambiri akumapanga kunyozesa Malawi osauka kuti azingokhalabe osauka. Kampani imene mwakaonesa dzulo kuti ndinudi anduna, imeneyo ikupangisa kuti mulandire liwadi tu kwa anthu amene amafunira zabwino dziko lawo. Ndikupasaninso uthenga wina inu a Vitumbiko Mumba. Ndimayankhula dzulo nkhani imene ndisakudziwa kuti inunso mwayambapo kale. Kuli kampani ya AS Investment kumene koko takafika nikoni, mukafikeko ndithu anduna. Please, Amalawi akupsinjika, Amalawi akugwira ntchito ndi makasu pamene akufuna kuthandiza mabanja awo, pogwira ntchitopo kukana kuba. Koma kampani ya AS Investment ili ndi mabwana kumeneko ovuziwa kupondereza. Musazembe, musazengereze, mukafikeko mukaonese zimene maonesa kwa machina, ukonso mukapange chimozimozi kuti Amalawi ayambe kusangala. Ndipo ripoti tikufuna tilidziwe kuti makaponda kodi ku AS Investment mukakumane ndi workers kumene ma drivers, mazimakanike akakuuze ni mavuto amene akukumana nawo kumeneko, zimene ndafotokoza dzulo ku mtundu wa Malawi. Thanks so much, Honorable Vitumbiko Mumba. Keep it up. Amalawi ndikufuna ndikulimbikitseni kunena kuti dziko lisintha. Ngakhale afune olo asafune, koma dziko la Malawi lisintha pa September 16. Tikudziwa akuyesesa kwawo kumene kwesesako nkumene kuwapangitse kuti agwe momvesa chisoni. Chifukwa momoti azilimbana ndi kupanga zitukuko, ayambano ndi kumalimbana kufuna kuti athane ndi anthu amene akudziwa kuti awa ndi amene angati chose mboma. 1. Akufuna kuthana ndi APM amene akumuopa kwambiri. 2. Akufuna kuthana ndi ma-activist amene akuyimira Malawi ndi kuwauza chilungamo. 3. Akwesesa kuwononga chuma cha dziko lino ndi kumapeza kuti ndikumafuna kuti apeze ngongole kumayiko akunja ngati afuna apange zitukuko, koma akufuna kuthana ndi anthu amene akuvumbulusa zinsinsi zawo kuzibweresa poyera. Zimenezo zimene ziyamalize anthu amenewa. Chifukwa momwe azipanga zitukuko, Amalawi ayambe kuwakhulupirira, atsitse mitengo ya chimanga, atsitse mitengo ya fertilizer, abwerese mafuta mdziko muno, abwerese forex mdziko muno, koma akufuna apeze ndalama zomwe akapeza makampani oti athane ndi ma-activist. Zimene siziwathandiza chifukwa amene nthawi sili kumbali yawo. Amalawi zindikirani kunena kuti mukatambatamba muziyang'ana kumene kumatuluka dzuwa, kukakucherani mumayaluka. Apatu mwayamba kuyaluka
pang'ono ndiye miyezi ikubwerayi zambiri ziyamba kufunthuka chifukwa anthu anu amene makhala mukupanga nawo ziwembuwo ma meetings ayamba nokuchoka kumeneko ayamba nokubwera uku ndipo tikudziwano zambiri pano ndipo ndiye tikuyalutsani mwamumva zimene wayankhulira Salambula kuntchewu wanena kuti tikufutukulani chifukwa zimene munampanga South Chilima tikuzidziwa tibwera poyera pa makampenipa mulimba ino MCP mulimba ndiye si okhawotu ndiye kuliso enafe tili ndi mpukutu oti tiufanthamule kwa Malawi inu ya polisi zomati muziti sakasaka nkumati manga pamene tikufuna tiauza Malawi chilungamo mukulakwitsa musatisake pakamwa tisiyeni tifutukule tife chimene tikufuna chilungamo chibwere poyera black box ija ifutukuke ibwere poyera ngati mubisabe black box ija sikubwera ku commission of inquiry iliyonse kuti anthu amve zinali mkatimo mwa ndegemo ndiye musamange aliyense musamange activist aliyense chifukwa activist akuyimira black box iyo ikanakhala yabwera poyera mwina activist aliyense akanasiya kuyankhula fa Malawi akanaziwa chilungamo chimene chinachitisa kuti ngozi imeneja ichitike kuchikangawa kodi ni ngozidi kapena ndi plani pamenepo ndiye pagona funso la Malawi kodi inali ngozi ngati ndi ngozi mukubisa chani kodi pa ngozi pamene pachitika ngozi anthu mesa amathamangirapo chimene mumathamangisia anthu toya choka musakhalepo ndi chani ngati inali ngozi wamkulu wa ame muziko muno chimene analetsera asilikali amwe ali barracks kuti asathamangire ku ngoziko mwansanga ndi chani ngati inali ngozi chimene munachosera asilikali usiku akusakasaka ndege ija kuti apitani mukagone mubwereso mawa asilikali amagona nthawi ya zowawa ikanakhala ndi nkhondo akulimbana ndi adani mukanaza kuti kwadapitani muzikagona adani wacheni choncho zikanatheka kodi chimene munatengera asilikali ochepachepa nkukasiya ku nkhalango ya library kumene sikunagwere ndege nkusiya kumene kunagwera ndege koyerayera kuja ndi chani mafunso sewo tikufuna Valentino Phiri muzati yankhe mafunso enawo tikufuna amozi sikunkuyu muzati yankhe tikhazikisa yathu commission of inquiry tokha ndi tizakufunani inuyo akunkuyu muzati fotokozere kumene kuli black box tizakufuna inuyo a Valentino Phiri chimene munachepesera asilikali chimene munalesera asilikali amwe kuti apita mwansanga komanso tizakufuna inuyo a president kulandira nkhani ya ngozi 10 koloko nkumakaza yankha cham'ma 5 koloko madzulo ndi chani mutifotokozere anthu inu ndamene mungafotokoze bwinobwino ku mtundu wa Malawi ifetu sitikusiyani olo mutatipha koma mizimu ine izazuka izanena kuti ndabweranso ndine Pastor Shumba tikufuna tidziwe chilungamo musawantendere 6 months yasalayi I don't know. Amalawi musachite mantha ndikubweranso kwa inu ameki tikumva mphekesa kuti mwagula mashini kaya mukufuna muguleso mashini asi mathematics take care simungagule pano kapopanda zipani zina kudziwa mene munapangira oyambaja komanso ngati ndibodza lonena kuti mathematics yafufutika ngati mukunama take care anso tidzadziwa zizavuta chisankho chimenecho chizavuta tizinde tinenenetu muzikhala mukudziwa kuti Amalawi panapasi mungatipusise ifeyo tithokoze kuti ku Mozambique kwachitika zinthu taona tokha ndi maso taphunzirapo kanthu sitikufunanso zawo chitsiru zimene zachitika ku Mozambique zizachitike kuno ku Malawi apopo ndiye ayi ngati mudalira asilikali tinene pano poyera ine ndikukuza chilungamo asilikali onse Amalawi ame sali mbali ano izo zonde muzidziwa ndipo azakuukirani muziwe ichi kuti nthawi ya Dr. Kamuzu Banda amene anayambisa zipolowe mudziko muno anali asilikali Amalawi ame kukaphwasula mabesi onse apayoniya zimene muzizikumbukira suti ame imeneja inatha iyayi ilipo musakhulisidwe ndi Valentino Phiri kuti angalamule Malawi ame yonse nkumamumvera no
pali ina Malawi ame ina mina ina akapanga training kuphunzira ndi kudziwa ntchito yawo kufuna kutetezadi dziko la Malawi usati kuteteza chipani sizizatheka ndipo Valentino Phiri adziwe kuti ali pampeni tsiku lina lake azamugwira njimata ake omwewo kukamutsekera kuti utisokoneza iwe ife tifuna tigwire ntchito yeniyeni yoteteza Malawi muzakhumudwa inu mwamva iti mukumva koma ndikuyankhulazi ndimayankhulatu deire ndili konkononso ku Malawi siti ndili ku South Africa ku Namibia ku Mozambique ku Japan ayi Malawi momuno PO Box 124 konkuno ku Malawi namba yanga ndi yomwe iso Airtel si Vodacom ayi ndi yomwe ya Malawi koma ndimayankhula chilungamo changa chizakumaswani tsiku lina sitikufuna ife ziwawa mdziko muno tikufuna chisankho cha bata ndi mtendere mwaluza vomerezani anzanunso mbuyo mwanavomereza zinatheka abakiri muuza anavomereza zinatheka ndi awalipobe Dr. Banda Malema anavomereza zinatheka Peter Wamuthalika 2020 anavomereza nduyo alipobe inunso muzavomereze kuti talusa musazabwese ziwawa mdziko muno musazakhesese mwazi anthu osalakwa sitikufuna zimenezo mudziwe ishi kuti ngakhale mukukhala kumene muliko ulendo wanu ochoka mboma wapsa ndipo mamene mwagwiritse ntchito olo muzikakamize mwa mtundu wanji koma ulendo ochoka mboma wapsa pakirani ndiye muzikonzeka zozavomereza mwansanga popewa ma violence ndine Pastor Shumba mawa bwino the Lion of Judah zambiri zikubwera mazulo unonso mukhale tcheru ndibwesa ina kawawa wa mwana wa Anankhoma.